Украина Юқары Радасы 10 вилайетті 30 күнге джиэнк вазиетіна илян етті. Бұ қарар үчін 276 халқ мөбісі рейберді. Қарар ноябрінің 28-зінде Киев вақтына көре Сабаса 9-да құветіна ала. Джиэнк вазиетті Русия, Молдова, Азақве, Қарадыныз әлі сыныр-даш олған вилайетлерді илян етілді. Тәфсілет леджі Левхамызда. Мебеслер чох вахы девамында меселенін бір узлашма елыны қыдырды дақменен учса, девамында меселенін музыкересіні баштап уламыдылар. Украинада джинк вазиеті ілк сефер тагенлине. Бұ себептен халқ векелері огінде бір чох қорқулар пейда олды. Шу жүмледен барды олачақ президент сайлавлары да. Сейчас самое первое, что обсуждается, это... Бірінші сырада аңлашмамазлық олған дорт мадде музыкере етілі. Бірінші джинк вазиеті тайынлейджек топрақлар. Екіншісі президент сайлавларының тарихы. Үшіншісі джинк вазиетінің мүддеті. Радикалве батькевшина фарқаларының тәмселжелері есе Минберна Мусыраға алдылар. Милли тілекесізлік ве мудафа шурасын кәтебі Александр Турчинов джен пазетіне қаршы чықарылғанларға анлытты ке. Бұ 2019 сенесі март 31-не қаралаштырылған сайлавлар асла тәсір етмейджек. Ве бұ мевзу іле бағылы мұқтекерле кепамаға чағырды. При відсутності військової агресії, джинк вазиеті Русия тарафындан арбиты жавузве ачық джинк олмаған тағдерде бусененің соңына қадар тоқтатылажақ. Президент сайлавлары келеджек сененің башындан башланажағыны мабюслер білгене эминім. Оның ічон эпсы қабатлавлар бусияси мұқтекірліктір. Украина тышышлер Назира Павлу Климкин мебюслерге Азағдыныздың нейтрай субларында олып кешкен вақалары қында қатырлатты. Айыры жабының ақыбетлері не олы жағыны да білдірді. Кереч Боғазы этрафында Русияның әрекетлері Бердянск ве Мариуполь лиманларының бұтун лей мусараға алынувы ічін шартлар яратылғанын көстере. Шу жүмледен Украинаның Қара Деңіз ялысында да мусараға алынувының азырлануы. Джинк вазиеті тәңеленмесі ічін 286 халқ мебісі рей берді. Қарар 2018 сенесі ноябрының 28-зінде сағат 9-да құветін алажақ ватандашларының ақ ве сербеслік сыныраланмасы мен бағлы эпсі модельер тек ерде Русияның арбиты жавызу башланған тағдырды әмелге кечірілежек. Якщо дай Боже, спільними зусиллями, бұ вақиялар кетешатындан құрталып олсақ, мен Украина силялы көветлерінің юқары арби команданы оларық білдірем. Ақ весербеслік сыныр-лавы олмай жақ. Русия әскері сыныр-ны кечкенінен мен бұр сәне біле түшін мейіп, Украин топрақларына имайысыне кечеджем. Ве бұ ферманда президентке бойлы ақ бермеге риджа еттім. Джинк вазиеті Украинаның 10 вилайетінде тайын етілді. Бұ Русия, Молдова, Азахве, Қарадыныз әлі сыныр-даш олған вилайетлер. Цим законом президенту дається можливість. Бұ қанунға көре Кремль тарафындан ачық тәжавузи әрекетлер башланған тағдерде Украина президенті Юқары Раданың іштырағы олмаздан қысымнен сефер берлік, яни мобилизация илян әте біледжек. Айры джинк вазиеті эпсі арбиты зілевлерінің мадді технікін теминатыны көзді тұта. Таким чином мы вважаем, что мы сбалансуем. Біздің фікіріміз же бойлы етіп Русия Федерациясының тахмин етілмеген әрекетлеріні мувазенет ете білерміз. Ве Украина ватандашларының телекесізлігіні темин етерміз. Да, бір кере қайт етем ке, бұ дженк иланы дегіл. Бұ янлыс қаршылық көстермек ічін азырлық. Азыр олмақ керекміз. Ферманға көре джинк вазиеті 30 күнлік мүддетке иланы тілі 2018 сенесі ноябрь 28-і сағат 9-дан башлап, 2018 сенесі декабрь 27-і сағат 9-ға қадар девамы тіжек. Ама керек олған тағдырды Украина президенті еді Юқары Рада мебуслері бұл мүддетні девамы тіре білем.